Fáilte hiag an seminar Gréis anseo, a thug an Léargas Comhpháirtíocht le Tuismitheoirí ag díreú chleachtóirí luathbhlianta. Cuirtear na Léargas seo taide san áireamh, agus tá siad bunaithe rudaí atá feiceáil a chligeoirí i suíomhanna luathbhliama agus luathchúram, chomh maith leis an tróir a sholáthraí an chligeoirí do thaobhanna chun feabhsú a chur chun cinn. Ba cheart an chóra uirle a chuirtear ar fáil sa seminar Gréis anseo a bheas i bhíneise na dreoirlínte sláinte Samplaí atá i bhfeidhm i suíomhanna oideachais. Aithnítear go dtag an leanaí as cúlraí agus cineálacha éagsúla teaghlaigh. Le linn an seminar Gréis anseo, úsáidimid an focal tuismitheoir chun tabhairt a dhéanamh don phríomh-eideoir an linneamh agus dá phríomh-chúramóir. Cuireann prinsipal aistear an creat paraclam don luath óige agus síolta an creat náisiúnta cáilíocht don oideachais luath óige, béim a thábhachtaí agus a dúntaí atá sé go n-éabróidh tuismitheoirí agus chleachtóirí luathbhlianta le chéile i Comhpháirtiocht bheadh le bhfoghlaim agus forbairt leanaí. Cuireann an dá creat seo in úldúin go bhfuil ran-pháirtiocht agus Comhpháirtiocht tuismitheoirí bunaithe bhuinín agus bheas rí pháirteach. Deir siad linn gur freagmhar i bord sé seo idir chleachtóirí agus tuismitheoirí a réin. Mullen tróir na roinne oideachais ar chligeoireachtaí ar oideachais luathbhlianta, cáil, ról na tuismitheoirí mar phríomh-eideoirí a leanaí féin. Tugtar gar chuntasán ar thábhachtaí atá sé go mbeadh tuismitheoirí páirteach i luath oideachais a leanaí. Mar shampla, is minic ag an chligeoirí i suíomhanna an-éifeachtacha go bhfuil curthaige pleanáilte an tuismitheoirí a bhealach le bheith páirteach in obair an taobh agus i bhfoghlaim an linneamh. Sa seminar Gréis anseo, roinimiid Samplaí de chásanna atá feice i chligeoirí ina raibh tuismitheoirí banseach le hobair an taobh. Is suíomhanna ord caighdeán, is próisis có-ebriacha agus có-arlúcháin bunaithe ar oscailteacht agus meas idir an dá thaobh is bun leis seo. Tacaíonn an chorthaige dearfa Comhpháirtíochta seo idir chleachtóirí agus tuismitheoirí le lán pháirtíocht an linneamh i síl an taobh. Tá samhail chligeoireachta an oideachais na luathbhlianta bunaithe ar chreat cáilíochta ar na hróiriú ag prinsipal aistear agus síolta agus ar thaide náisiúnta agus idirnáisiúnta. Gheofar sa creat phríomhghnéithe an deach leachtais i suíomhanna éagsúla agus déanann sé an sa láthair a chatagóriú faoi cheithre réimse leathan idir ghaolmhara. Déantar cuirsí breise ar gach doras sa creat cáilíochta trí roinnt cóirí féidirtha a úsáid an tacu le cleachtas. Cé go bhfuil gnéithe de ran-pháirtíocht tuismitheoirí le feiceáil in go leor de thorthaí agus de chóirí an creata, déantar cuirsís in toradh 9 ar gnéithe den deach cleachtas maidir le cóirliúcháin, có-oibriú agus lán pháirtíocht tuismitheoirí. Tóg nóméid chun na cóirí seo a léamh. Tá sé tábhachtach go háirtrí deara
nach Samplaí saintriúracha nó deimhnéideacha iad seo. Ina áit sin, tá siad ágar ar fáil an pleanáil comhfhoibriacha a chróiriú, mar chuid de phróisis feabhsacán suíomh. Is minic ag an cigéirí go úsáideann bhainisteoirí agus chleachtóirí iad mar leideanna an láidreachtaí sa láthair a dhearbhú, agus réimsí ina bhfuil feabhsacán ag teastal a than-aithins le gur féidir leo oibriú ina treo. Agus Comhpháirtíocht le Tuismitheoirí ácur an cinn, aithníonn cigéirí luach na nidirghníomhaíochta dearfacha idir chleachtóirí agus tuismitheoirí, atá bunaithe ar chumarsáid idir an dá taobh. Is suíomhanna orthchaideáin, tugann cigéirí faoi deara go minic na bailí imitúla atá ag chleachtóirí le teagháil a dhéanamh le tuismitheoirí, an go mbraithfidh siad go bhfuil fáilte rompú, go bhfuil meas orthu agus go néistir leo. Ina measc seo tá mar shampla 10 chaidrimh a chothú, agus ebrú i Comhpháirtíocht le Tuismitheoirí le linn amana aistrithe. Admhaíonn cigéirí go minic go léiríonn chleachtóirí íogareacht agus cardúlacht i leat 10 chaidrimh a chothú le leanaí agus le na tuismitheoirí. Mar shampla, tá curthaigh go bunaithe ar phríomhpharsa i bhfeidhm in go leor suíomhanna. Ciallaíonn sé seo gur cleachtóir amháin a dhéanamh formhór an caidrimh le grúpa bheadh leanaí, agus is nasc é an cleachtóir idir an suíomh agus tuismitheoirí na leanaí sin. Ina theannta sin, tá beartas doras oscailte i bhfeidhm in go leor suíomhanna ina mbíonn fáilte raibh tuismitheoirí, bhualadh isteach sa suíomh uair ar bith, agus páirte glacu i sí léithúil an taobh. Ban an cleachtóirí úsáid as na hamanna nuair a bhíonn leanaí ádúirt isteach sa suíomh nó a mbailiú, chun córa neamhar amúla bheith acu le tuismitheoirí. Is bealach iontu iad na hidirghníomhaíochta nádúrtha seo go léir do chleachtóirí, chun éachtaí agus is spéiris foghlaim a leanaí a roinnt le tuismitheoirí. Tá taide an a deirg go bhfuil fíorthábhacht leis an ggólanúnachas ina spéiris foghlaim a leanaí óige. Darbhíonn cigéirí stratéisí éifeachtacha a úsáideann cleachtóirí chun tacú le leanaí isteach, anas go mbeidh aistriú ré acu isteach sa suíomh, las duit an suíomh agus amach as. Déadach go naireofaí orthu seo, cuireadh a leanaí agus dá tuismitheoirí an cúirteart ar an suíomh, freastal ar léitheanta oscailte nó ar champásaire sula dosaíonn leanaí. Tugann na hócáidí seo, deis do tuismitheoirí agus do leanaí, bhualadh leis na cleachtóirí agus taithí a fháil ar chuid de na gníomhaíochta sugartha. I roinnt cásanna, tugann cleachtóirí cúirtear leanaí ina deach féin, agus bíonn siad ag córá agus ag féachant ar grianghraif de rudaí a tharlaíonn sa suíomh. Bhíonn curthaige socrú isteach de réir a chéile ag mórthaid cleachtóirí, chun cabhrú dul ag daithí ar an suíomh, agus ar a bheith ag aistriú idir seomraí foghlaime. Cuirtear fáilte raibh tuismitheoirí, agus is féidir leo fanacht sa suíomh go dtí go mbíonn an leanbh ar a chompóirt. Aithníonn cigéirí an luach atá ag cleachtóirí a thacaíonn le leanaí agus iad ag aistriú ag an mbunscoil. Molamuid go minic do chleachtóirí tagairt a dhéanamh, dacmhainní agus dábhar tacaíochta atá ar fáil i dtreo cleachtais aistear síolta agus i ngnacaméid na comhairle náisiúnta curriculum agus measúnachta. Muiscéil agus sa First 5, let's get ready.
Tacaíonn na hacmhainní seo le chleachtóirí, chun faisnéis faoi amhlainn na leanaí a roinnt le tuismitheoirí, agus le páirsan ra bonscoileanna le tuileadh na tuismitheoirí. Is iad na tuismitheoirí canábh droma an taobh ard chaidéin. Bhíonn siad lán fórteach in obair an taobh. Tharlaíonn sé seo trí, Córais agus próisis a rúnacha, bheartais agus nósanna imeachta a orbit. Tacaíochtaí seachtracha a fháil do leanaí éonar, macna feirneamh agus tuismitheoirí a íre. Dléis agat go maith an cuiadróirí bheartais agus go náthaibh do cleachtas garanúil féin, agus cálaíocht an taláthair a chuireann tú féin agus do thódlacaithe ar fáil. Mar shampla, is léir ó bheartas Comhpháirtíocht le Tuismitheoirí, an béim a gcuirtear ar an gcaoi ar féad de leatsa comhfháirtíocht le Tuismitheoirí an fhoghlaim an linneamh a chur an cinn. Déad a gcólas a bheith an faoi dheiseanna neamhirimúla agus furimúla an bhualadh le tuismitheoirí agus eolas a bhailfear tú leo, faoi amhlaim agus orbit a linneamh, agus faoi na céad céimeanna eile trína rachfar a ragh leis an bhoghlaim. Is íomhanna ard chaidéin, tugann cigurí faoi deara, go níortar tuairimí tuismitheoirí nuair a bhíonn beartais ábhforbait agus anamhbhreithniú. Déanann an cleachtas inmholta seo machas do gach leanamh, agus cuireann sé comhfháirtíocht an cinn idir an suíomh agus an baile, trí gach a thabhairt do thuismitheoirí, I bhaimú an taobh agus I bhoghlaim a báiste. Tar éis comhpháirtiúcháin idir príomhpharsa nó cleachtóir an linneamh, an tuismitheoir agus an banaisteoir, is féidir go aontófar go dtastaíonn tacaíochta breise ón leanamh chun a bheith lán fórteach sa chlár foghlaime. Is minic a thugann cigurí faoi deara go n-aimsí an chleachtóirí tacaíocht ar rúnach ón tabhail rochtainna agus cuimsithe éin nuair is cuí, tar éis tuileadh tuismitheoirí a fháil. Déad a córa freiticiúil muoinú do chrealamh speisialta agus nó ballfar na breise a oscailt le haghaidh tacaíochta breise a bheith I gceist an seo. Faoi thrór éin, b'fhéidir go mbeidh tú in an tuismitheoirí a thrórú, chun garmaithe luath idir go bhála, san eifig áitiúil daimineacht na seirbhíse sláinte a éadaí tacaíochta breise a chairiscint dá leanamh. Ina theannta sin, tugann cigurí faoi deara gur minic a chabhraíonn an chleachtóirí le tuismitheoirí nasc a bhanú lena naltar sláinte poiblí áitiúil, chun rugtána fháil ar tacaíocht mar thuraipe ar leabhar agus teanga dá leanamh. Is minic a thugann cigurí contas ar an gcaoi a gcuirtear fáilte raibh garmaithe ó gníomhaireachtaí seachtracha mar thuraipe ó saothar, is deas a suíomh an tacaíocht breise a sholáthar do leanamh I gcomhairle le tuismitheoirí. Is íomhanna ard chaidéin, chabhraíonn an príomhpharsa le pleanála nó spriocanna foghlaime éonar leanaí a chur an cinn, I gcomhair le tuismitheoirí agus leis an ngáirmí áirithe a chaiceann leis an leanamh. Cuireann an chintóireacht I bord seo idir tuismitheoirí agus cleachtóirí ar chumas leanaí a bhfuil riachtanas ar leith acu áite fháil I réamhscoil príomhshrutha chun a bheith lán fórteach in éineacht lena bíre. Molthaimid go minic go mbeadh ceannairí agus cleachtóirí páirteach I brósas athbhreithnithe agus macnamh rialta ar leibhéal an duine éidir nó ar leibhéal foirne. Is féidir leis an bhleachtas meastóireachta seo
a bheith úsáideach, chun áiteanna ina bhfuil gáil é fiosú a aithint, agus pleanála fiosachán a leagan amach. Tá sé ríthábhachtach chun go mbeadh tuismitheoirí leanfáirteach in obair an taobh. Is íomhanna ard caighdeán, déanann na banistóirí agus an Éireann macnamh criticúil ar an nearcha, í le meas a léirú ar thuismitheoirí, agus iad ag spreagú le bheith leanfáirteach í bhfoghlaim agus í bhforbait a linneamh. Feictear do chigairí go minic a chuirtear go náithimh nua í bhain, tar éis athbhreithniú foirne ar ranfáirtíocht tuismitheoirí. Mar shampla, feidhm clár mean sóisialta a thabhairt isteach, chun bhfoghlaim leanaí a roinnt le tuismitheoirí nach féidir le cuairte thabhairt ar an suíomh go rialta, nó a bhéadach deacrachtaí cumarsáide a bheith acu, nó a bhfuil deacrachtaí cumarsáide acu, de bhrí gur teanga bhreiseadóibh an bhéarla. Is cabhair mhór é an curthaigh go foirne seo, an fios a chur ar an tslí a roinnt ar eolas idir an suíomh agus an baile. I dúras cálacha, is minic a thugtar moladh go chásanna ina n-oibriú leanaí agus tuismitheoirí mar comhpháirtí gníomhacha, agus an clár foghlaime a athbhreithniú. Mar shampla trí chleachtóirí, Deiseanna agus bosca tráchtareachta, éistear le gcothanna tuismitheoirí agus gníomhítear dá réir. Clóiríonn an cleachtas an-éifeachtach seo le gach leanamh a chur san áireamh, agus spreagann sé leanfáirtíocht an cinn i measc tuismitheoirí. Mar shampla, trí dul i gcóra le tuismitheoirí agus leanaí faoin na háir a bheasann siad ar chóra bhís sa cúnne baile, le rítar meas agus cuirtear an ancuimsíthacht an cinn, rud a léiríonn agsúlacht na leanaí agus na deilech eile atá ag freastal ar an suíomh. Tá mór chuid suíomhanna ann ina ndéanann cleachtóirí iarrachtaí dearfacha chun dul i gcóra go raibh gníomhach le tuismitheoirí. Is suíomhanna ard caighdeán, téann cleachtóirí i gcóra le tuismitheoirí ag leibhéal éanair, ar shlí atá ag teacht le míonta agus sainrabhanna na tuismitheoirí. Mar shampla, mar a sóldach go leor agaibh, sulla dosnaíonn leanaí i suíomh, caithfidh cleachtóirí faisnéis farsanta a lorg ó thuismitheoirí faoina gcuid leanaí, ar iormacha clóirithe nó iarratais. Sta cleachtais is éifeachtaí a thugann cigairí faoi deara, iarrann cleachtóirí ar thuismitheoirí foirm mar gheall ormsa nó a leithéid a choláinú. Is féidir go ndearfar, anamneach a ball teaghlaigh, taithí leanaí roimhe seo, rudaí is maithe leo agus nach maith leo faoi láthair, agus mar sin de. Úsáidtear an t-eolas seo chun cabhrú le leanaí socrú is deas sa suíomh, agus nó chun is spéiris foghlaime saibhre atá nasca lena gcuid ábhar spéise a phleanáil. Ina theannta sin, is minic a thugann cigairí faoi deara go n-úsáideann cleachtóirí cumarsáid an-éifeachtach chun eolas ar an suíomh agus ar a spéiris foghlaime agus éachtaí na leanaí a roinnt le tuismitheoirí. I measc na stratéisí a úsáidtear tá ítheanta faisnéise, córáite na bheirimiúla, cruinnithe bheirimiúla, greengraf agus samplaí d'obair na leanaí. Is suíomhanna áirithe roinnt ar eolas trí lábhlear tuismitheoirí, nuacht litreacha, an trálacha díolanna agus na mean sóisialta. I gleachtas an-chomhaibriacha, déantar iarracha an t-eolas seo a roinnt le tuismitheoirí ar teanga bhreiseadóibh an bhéarla. Mar shampla, as trítar bilóga is i dteanga bhaile na dealaigh.
Chun takeú le córáin eolais, is minic a thugann chleachtóirí cuireadh do thuismitheoirí is deasta seomra foghlaime, chun greengraf agus samplaí dóir crochaíocha na báistí a fháil. Bhain chleachtóirí agus tuismitheoirí a réim, picture severed an leanamh mar foghlaimóir, nuair a dhéantar is spéiris na báistí a roinnt. Chlocaíonn sé seo le foghlaim agus forbid leanaí sa bhaile agus sa suíomh a réim. Ina hananta sin, is minic go bhfuil an cigeirí go ndéann faoi cúntais foghlaime leanaí ar nós díolanna foghlaime éonar agus grúpa a roinnt go rialta le tuismitheoirí. Is Deiseanna an-éifeachtacha ina dhéantar é seo hena féin, bíonn Deiseanna rialtaí ag leanaí agus tuismitheoirí, ní amháin breathnú ar iris lear foghlaime le chéile, a tugtar cireadóibh iad a thabhairt bhaile, trácht a dhéanamh orthu agus cur leis an ábhar. Is minic a thugann cigeirí is Deiseanna ard caighdeán faoi deara go bhfáilte an chleachtóirí raibh leanpháirtíocht tuismitheoirí mar bhealach chun mathú dearfa, aitheantais agus muinteoras a chothús na leanaí, agus chun ghlacú lena éagsúlacht cultúrtha. Samsré den cleachtas an-éifeachtach is ach an dhéanann chleachtóirí éagsúlacht na leanaí sa suíomh, a aitheint, a bholú agus a dhearbhú. Mar shampla, tugtar ard ar chúla teaghlaí sa cheantar agus céalútar iad. Mar shampla, chuirtear greengraf de na páistí agus dá deaghlaí ar theispáint, mar réon le focail I deanglacha éagsúla, leabhar agus trealamh a bhailmh le cultúr eile na leanaí. Spreagann chleachtóirí tuismitheoirí uaireanta, chun cuairtear thuairt ar an suíomh, chun feisnéis faoi cultúr agus tradiisiún na deaghlaí féin a chomhlúrú agus a roinnt. Eagraíonn chleachtóirí gníomhaíochta a chuimsíonn tuismitheoirí agus ball eile den teaghlaí. Is minic a thugann cigeirí faoi deara iad seo a leanas. Do bhall teaghlaí a bheith páirteach I léananta teaghlaí agus spórt. Ceiliúradh deara bliana agus gníomhaíochta séasúracha. Is féidir go níorfar orthu, cuidiú le himachtaí bailithe airgid, agus le turas eagraithe ag áiteanna speisiúla, mar chlósúgartha, páirc nó músaeim. I gcósanna, ina dtugtar cigeirí cleachtais eiseamlárach faoi deara, sa láithríonn chleachtóirí Deiseanna do thuismitheoirí agus do bhall teaghlaí chun bheith páirteach I léananta súgartha, amscéalaíochta nó gníomhaíochtaí crochaíocha lena gcuid leanaí sa suíomh. Is Deiseanna an-éifeachtacha, agrítear na cineálacha éagsúla cuairteanna seo ag amatá áisiúil do thuismitheoirí. Seán lista faisnéise agus acmhainní, a déadach tuile tacaíochta a thabhairt duit. Tugann sé seo muid an deireadh an teminar gréasán seo. Bhuailinn buíochas a bhála as éisteacht. Tásúla goinn go bhfuair tú cóirla chuidíocha an seo, faoin tslí le Comhpháirtíocht le Tuismitheoirí a chur an cinn. Má tá ceistena ná túra mé díreacha agat ag éirí as seminar gréasán seo, cur thugainn iad ag an seoladh ríomhphost speisialta atá tucha híos. Insights Fostraíocht info ag education.gov.ie